baš siguran, ko to beše Sveti Sava. Rabe, rabe, srpski jave, bez korena ti si drvo. Budi svetski, zašto ne bi, ali srpski budi prvo. Zašto da čekamo? Ja sam Draco Rada, da čitam i pišem ćirilicu sada. Draco uze svesku, olovku joj dade, kad ono na vratima, eto kuma rade. U zelenoj jakni, u velikom džepu, donese dečici čokoladu lepu. Od sreće poskoči devojčica mala, o zar tako brzo, Sveti Sava, hvala. Srpski piše zbori, tamo sveća danas gori. Gde su srpske crkve, škole, tamo Srpčad Boga moli. Da im pruži ruku svetu, da dostignu željnu metu. I ugleda čudeći se bezazleno boso dete. Visoko mu bledo čelo, pomršeno gusto vlas, ali u čelu izvršeno božanstvena mudrost krasi. Za ruku ga starac suze, poljubi mu čelo bledo i kroz suze prošaputa, primamo te milo čelo.